Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Salam. Horas marihita saluhutna. Amang inang taparade maroha dohot nang pikirata. Martangyang mahita di bagasan tiki nahohom. Amin. Tapukama parminggota marede mahita sian bukuede nomor sia taidehon ayat sada sahat rodi ayat tolu.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Lehon matu Jehova hamuliaun ni goarna, marsoba mahamu tu Jehova, mamake pahean na marhadodoan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, namadok mauliate dohami tuho ala di papatarho, dohot tu akka si pelebegu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say asi maroham, say paian madihami rodi pinopar nami barita naulii, jala pararat mai tu saluhut bangso, asa bisar sodang ni hasangapon mi, dohot di akka na hudul di halomonan, dohot na nililingan ni hamatean, marhite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, sian Filipi 2 ayat 2. Goi hamuma halalas ni rohakon, sadama parohaonmu, sadama haholongan muna, saroha sa pikiran mahamu. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita, laho mangulahon patikna. Tuhan debata, say parkukuy mahami, mangulahon na humbartu patikmi. Amen. Dios viva,
Tatopoti madosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata parkuku naso hatu dosan, sitopa nasana adong, paruhum na tigor, namanghumi jolma manusia. Narodo hami tujolo manopoti dosa nami, aka nadihula hami marhite sian pangalausion nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami na roai, nang sian pakatayon nami na soture, rodi pangalayon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami i, alay natarsol-sol bagi do hami nuaing ala ni i, asima roham di hami ali di bata nami. Pardinggan basa jala parasi roha doho, ala ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saisesa madosa nami saluhutna, jala suruh matod di porbadia tu rohanami be, asa tarbain hami mangului ho di bagasan hati goran, dohot habadian. Gabisahat hami tu hangoluan na sorasuda, na pinarbaga-bagam di akka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gima hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah, nunga diarsai ho ahu marhite sian akka dosam, jalanunga dilojai ho ahu marhite sian akka hajahatonmu. Ahu tutu, ahu sadiri manelesei akka pangalausim, ala ni hadirioku, jalan dangbe hupa ingot-ingot akka dosam. Hasangapon madidebata nadikijang. Amen. Tajaha mahata ni debata, turpuk ni ari mingguon, ima sian buku panurirang mika, bidu pitu,
Mamuka sian ayat pitu sahat rodi 20, tajahama marsikat soring, anon di ayat naparpudi rabhita majahasa. Alai angguahu manatap tu Jehovah do, jala di halunguton rohaku do debata ni hatuaoku, saitangi honon ni debatakku do ahu. Udang ho marlas di roha alai musuhku mida au, ai tinggang peau sai hehe doau muse, ai hundul peau nuaing di bagasan haholomun, Jehovah do panondang diau. Usungokku do riumas ni Jehovah, ay dopak ibana do ahu mardosa. Paima di badahon ibana badakku, jala maruli ahu di bahen, say toguon na do ahu sogo tu hati uron, idaokku do hati goranna. Alai idaon ni musuhku mai sogot, jadi hukapan ni haurahon bohina, ibana do naung madok lau, di dia do Jehovah di batang, mar sobu-sobu ma mataku marnida nasida, dunghon nalutak songon gabo di alaman. Nungaro ari parpaulion di parikmu, ari parholang di patik doi. Ari haroroan ni halak doi tumopot ho sian asur, dohot sian akahuta ni Misir, jala sian Misir sahat rodi batang aik, jala sian laut tu laut, jala sian tor tu tor. Alai gabe halongonan mai tanoi ala di panghisina, binahen ni parbue ni pambahen nasida. Sai parmahan ni mabangsong marhite-hite batahin, punguan ni partalian mi ho ale na pujung maringan ditobak, di tonga-tonga ni Karmel. Loas manasida majapal di basam dohot di Gilead, songon ujun di ari akan nagadia. Songon, suang songon di akka hari haruruarmu sian tano Misir, ahu pataridahon tunasida akka halungangan. Idaw ni akka bangso parbegui mai, gabe murak nasida alani saluhut hagogon nasidai. Apehonon nama tangan tu pamanganna, gabe nengel pinggol nasida. Ikod dilaton nasida ma orbuk songon ulok na mangisir di tano. Akka hitir nasida rosian partabunian nasidai, madapoton Jehovah de batatai. Akka dot nasida jalama biar maradopon ho. Tunggi sema de batas songon ho, namar pamuati di dosa jalana ubolus pangalasion ni partaliana na tebay, dang totong ibana marsigomos marroni rimas, ay makalomohon asini roha do ibana. Say marpangulahi do rohana, jala popoanna do akka hajahatota, jala reokononna do sude do desa nasidai, tu laut apala nau bagas. Say leon hamuma do hasitongan tu si Jakob, asini rohani si Abraham, naung ni ingrahonna tu punami sian akka ari narobi dope. Ido sahatna, martua do akka na tumangihon hatani debata, jala nau peotsa. Amen. Pada pengunjung
tahati dakon ma hapor siaw tai, songon na di hati dakon hidongata sa hapor siaon, di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatundosan, na tumopalangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasasadai, ima natubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya to di porbadia adorang so habubuan. Ido tuhata natumau na bernit di panghuhuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinor silang, natua tubanua toru dung ditanom, namulak mangolu di hari patoluhon, namanaik tu surgo, lahudul di siamun di debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangolu dohot namate, au porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai namadok, mulak mangolu sogot daging halak naungate, dohot di hanguluan nasorasuda. Amin. Huriani itu hatta, tabigi majolo titing na masa di Huriata HKBP Rawamangun di bagasan samingguon, Minggu tanggal 22 Januari 2020. Partangyangan wik di hari Rabu tanggal 1 Februari 2020 di pukul 10 siawib, maringangan di gereja Patu Pahotama Pamuhai ni partangyangan wi di tahun 2020 tuluon. Mari de tatap muka, dohot live streaming, sude ruas ni Huriata, asariyama mandohoti partangyangani, tuna mangihut partangyangan wi Patu Pahotama di bagas ni ruas di Wiktabe, ganup di hari Rabu, dohot di hari Kamis. Asa sude mahita, mangarade tu partangyangan jadwal partangyangan diwi asa dipasahat mah tu sekretaris ni garejata. Ruhut parmahanion pamicangon manang RPP. Hona ruhut parmahanion pamicangon do keluarga Yusuf M. Suburian, dohot inata Rosiana Arta Uli Boru Siahan, Sianwi Duren Sawit, ala sorang dana soh tikina. Namonding, na di hari Rabu di tanggal 10 Januari 2020, nunga jumolo moding sahala ama Antoni Firman Papahan, umur 75 tahun. Inabaluan ni inata Marta Flora Boru Nenggolan, alamat Jalan Perikani Tolu, nomor 38, Cipinang, Jakarta Timur, Wik Cipinang, tu udean di hari Kamis tanggal 10 Januari 2020 di TPU Menteng Pulo, Jakarta Pusat. Tuhatama na mga leon gogo dohot pangapulion di keluarga namar si taonon ni. Pelean dohot aka hudut ni boa-boa tajahama diarotas titing nang pinarade ni Huriata. Saya di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu paota bahen sangap di gowarna. Songonima titing di Huriata di minggu sadarion. Horas. Tuhan, Sonya
tapasada marohata martang yang mahita. Dame ni debatana sumurung sian salhu unnaroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Hurian itu hatta dihamak kadamang dainang haanggi nang pinaribo pe songon huria na torus di bagasan hasadaun di bangsota ala ketepata sedarion ima tobaruni Cina ate ang deson buru Cina teh sinaga unato sinaro ate manang todong na manang hula-hula na pe manang pamuruan na ate jadi sian huriat na madok tuhita salu na molotung perong dison naung halasina gabi buru Batak gabi Kristen alai mungkin sian ada na pasti dono kalian bertebarote gong sifat coy ya iya tahun selamat tahun baru Cina Imlek alam mudah-mudahan di bagasan hasadaun nang akka ugamo nadong di Indonesia hurian itu hatta dihamak kadamang dainang hatan debata di bagasan minggutta sadarion ima nanenet sian suratnya Apostel Paulus tu huria Korintus sada Korintus biddu sada mamukka sian ayat 10 satu ayat 10 alu sonomma hatan debata hujahamatu hita salhuna alai huapoi mahamu aliak kadongan mangasahog gor ni Tuhatta Yesus Kristus asa sahata hamu salhuna unang maadong parbolatan di hamu hot mahamu binahen ni sada ni roha dohot sada ni pikiran ay tarbotik do tuahu marhite sian pangisi ni bagas ni sikloe taringot tuhamu akadongan paboa namasa dihamu parsalisian alai hoddo hudok adong do dihamu namadok sisian ni si Paulus doahu nadiba sisian ni si Apollos doahu nadiba sisian ni si Kepas doahu nadiba sisian ni Kristus do anggoahu nabinagi do Kristusi nang tarsilang do si Paulus ulaning humokopamu nang tubagasan guarni si Paulus do hamu tardidi muliate hudok ala soadong hupad didi hod di hamu dukon ni si Crispus dohot si Gaius unang adong namadok tubagasan guarhu sadiri hamu tardidi alai doho do tahe pangisi ni bagas ni Stepanas hupad didihon dukon ni dang adong hupad didihon itap ni nahuboto aidang disuruh Kristusia humad didihon mamaritahu barita naulido jalaipe dada marhata habisuhon unang diorui silang ni Kristusi hai autodo hata nataringot tu silangi diroha nyakanalaho mago alai hagogo ni debatadoi dihita na dapotan haluaon disido sahakna dihamak kamanami nanami hurian itu hatta di bagasa tikyon saya di parsita-sita halak do di tengah-tengah yak kaparnguluan na ima hadameon hagabion hasangapon ya di parsita-sita halak do di tengah-tengah ninggoluna so tungarong yan akka parsalisian so tungarong yan akka parbulat-bulatan jala sipata molomat dokkata hita
tuaka natoras nong marujung ngolu dangadong be natoras na bawa do boru ditikki pangjung ini hata setado do tuaka pinoparna imada so tunggabe marsalisi hamu ikos sada hamu nitta dok kamanginang setado do tuaka na tua-tua nong marujung ngolu tuaka nakonna na ditading saluhuna. Lapatanna sedia lomo kala do di bagasan parsaoran na denggan nauli nang pesipatamat dok rambut sama hitam hati siapa tahu. Bodoh tuturak birong obut ale moloroha marsada-sada do. Ate. Jupang di tongah-tongah ni huria mana tongah-tongahnya karapot boleh dokon pimpinata manang pimpinan rapot. Wah, setuju inna. HP mulak serapot mar bete-bete. Ate. Budui. Mulai serapot mar ngutungut. HP mulai dokon babe patapok na nung ngabi amang. Pas setuju be tinggal mangulahon nama inna. Nangin. Bodoh sonari jupang di tongah-tongah di ngoluta si songoni. Ternyata bodoh rohamat dok ulu ale pikiran saya maralo. Jala jupang dari tonga-tonga ni akak keluarga kadamang dainang nang penasabutuha bodoh marstelihan. Bodoh marmusuhan. Alani warisan nasaotik. Bodoh marsigulut nang perongolung-oluna di Jakartaon. Bodoh marsigulu imana lau tu hutan. HP yang todong na bagus. Dang, ikon ang do bagi aku. Nang pesasistong nanya gudang do ngulu-ngulu na di Jakarta. Ala nirikot. Ikon ang do terikon yung makku dia, bapakku dia winda. HP gudang do pihak keluarga na sudah mangan. Bodoh ala nitugu. Mapai tugu niyo makna opung na. Merbadai dia so makan amorai todong na bagusi. Iko bagi dos. Perbagian Allah mangguguin na. Bodoh soalnya kamangenang. HP sebutuh hari. Ya. Satu ibu, satu bapak. Dan itu terkadang bisa membuat perpecahan. HP jol mana adongon na di bagasa perselisionon. Aka jol mana ringkas mar minggu doi. Itu dah. Bodoh patita, bodoh situ, bodoh ruas. Bodoh. Ringgas menangi-nangi hatan dewata. Alai bodoh gabisani akka parsalisia do parbulatan. Maka ada mang dainang bodoh ikom manat di tengah-tengah nya kangolutta hal si songoni. Pagi jang diri mau tadokon murah tergantung tu hita. Paserep diri bodoh nota murah alai bodoh nota mall. Jadi melalui hutan amin aja lu tikirat dan hau melarong 500 meter sejauh ini jauh nami jol berbeda 7.000 jol mama merengi gabe buah bibir mei di hutan ami sahutai maka narong idokon da jolo marboras ding-dingin na boleh berbedai suami istri sejauh sudah maka pinggol ni jol mei lokok tu ding-ding na bigi-bigi ate mananginangi atara mang dohon na asa boy barita honon na to halak itu wi ngodop yak kadamang dai nang tikki na jolo HKBP tamar bolat tau 10 tolu tikki mula-mula mahasiswa HKBP au di Shatter jala bola mula kau molarong akar was ni huria di bagasa perbedaan pitorok kodo una sok kam berbeda igareja hau berbeda itu Ira kesoni. Tahu siapa tulu perbolatan di HKBP. Alani saya diri puhalak do utawinna perbulat-bulata perselisihan di tengah-tengah ni huria. O cupang do di tengah-tengah ni hita. Ido alana bodoh halak murah pati bodiri pagi jang diri sian halak napa serep diri. Orang bisa gampang untuk meninggikan dirinya.
membuat dirinya ego, dan membuat dirinya lebih daripada dia mau merendahkan hatinya. Coba maju kamanginang. Gurtik kamu maju dengan munai sawotik. Doko kamu jo kesalahan na bolo si barbar kamu. Itu. Ai si rohai mana? Asu tadda jo. Bohai roa. Atar bohai Jakarta ni. Utadda do pung ni hutadain na. Hape pung na pereng tadda misalnya. Pitor itu dah. Bahasa tadda mana jauh? Ai baru pe manggoti li sawoti Jakarta, baru pe mangani ina musik. Pitor mangasta do. Ala boha. Dak mau ruang kenyamanannya dah diusik. Odo nama asa di tengah-tengah ninggulut. Jala odo nanang dohonon turpuk tau di bagasan minggu sadarion. Bohara sa sitongna sudah halak di bagasan ngulu hadameon. Sudah halak marsiajar di bagasan ngulu hasadaon. Sudah di bagasan halak marsada di bagasan ngulu lasni roha. Damang dainang dakolang di tongah-tongah ni parsaurat tay. Di tongah-tongah ni huria pe, di tongah-tongah ni akka keluarga pe gudang do sesongoni. Ate. Boido ala ni sanggul ni natai merbedaya matai do natai dan sudah ala siwa di berminggu. Boido misalnya majolo ala ni persalisian dang ulah lai manopo huria. Boido tongah-tongah songoni. Masa jakka parsalisian. Macai gudang dope akana masa di tongah-tongah ni huriai nang pesipata setorus tatangion hatan di bata. Masih banyak orang walaupun rajin beribadah, tetapi rasa ego, rasa keangkuhan, pikiran yang selalu didahulukan daripada hatinya kepada Tuhan. Dalam masa doi nang di tongah-tongah ni ngulu nak kena porsea. Ido nang dohonon si Paulus di bagasat tikion. Diturpukta sadarion bohado sa sitong na halak nong di bagasa Kristus, orang yang di dalam Kristus yang benar-benar ikut Yesus, yang benar-benar sudah dalam Kristus jalan marsobat tu debata ikon suam manyan rohani Kristusi di bagasan dirina. Ikon suam manyan di bagasan dirina bohado ibana lama kaporsai bolo nungajuk pangau do Kristusi akka rohadame nama nabui taula. Di bereng si Paulus itu huria Korintus, jemaat yang sudah bertumbuh dengan latar belakang kemajemukan, dengan berbagai banyak orang-orang di dalam pekerjaannya masing-masing. Mereka berembuk dengan banyak hal. Song kita mau majemuk dohi tanah ratuson. Arong don penduduk di Jakarta onon tubuh seorang magodang mangoli muli doh matuai Jakarta. Ale arong do nakka pendatang on nasakitan. Naro mabuan nakka gaya sifat masing-masing. Ya. Bodo dagingna di Jakarta on. Ale bolo cara pakatayon na bodo sakitaan. Holang dagingna di Jakarta on. Ale bolo gaya preman na bodo sakitarro. Dan arong iperubahan. Ate. Alay bolo halak kita isan. Jepang na misalnya halak boru batak di Jakarta on. Naung lembut, babudora lembu amat teh misalnya kan, berubah misalnya. Bisa jadi seperti itu. Dan ini yang mau dinyatakan oleh Paulus kepada jemaat di Korintus ketika dia mendengarkan dari seorang jemaat yang namanya keluarga Chloe, bahwa ternyata dang boy HP nang, bolo marpungak karwas ni huriai di tongah-tongah ni sada huria, dang boy songon na di rohai. Dang boy songon na di bagasa pikiran niba. Semua orang bebas memberikan pendapat. Semua orang bebas menentukan apa yang mau dia mau. Sudero halak boy mangalehon akka padapot di tongah-tongah ni huria. Alay na perlu tabereng akamang damang nainang. Ternyata macai gudang doape nakalak boy berkelompok di tongah-tongah ni huria. Ternama dok misalnya majulu para Kamis, punganina, punganama, lansia, ramaja, naposo, sekolah minggu, lakana asing. Aka seksi mai. Alay bodo di tongah-tongah ni aka kelompok seksi, boy timbul sek kelompok. Ate. Di sana ngang sonari misalnya, malah hujah di grup ngarong sonari, grup ibu-ibu cantik misalnya. HP
bagi siapa perempuan deh. Alik ko benon na grup ibu-ibu cantik. Grup ibu-ibu namora misalnya. Manang arong dope akan asing. Ulur di handphone munai ulur sampai 15 mangamar 20 grup di handphone munai. Ate ala ni gudang na. Alerang pola salah, arong dosa ada buku madokon, hujaha kesatuan dalam kepelbagaian. Bodoh halak marsa di tengah-tengah ni huria, nampai gudang akaseksi, doh bagian na, alai sada tujuan na, imam memuji debata. Alai mulai turpuk tau daong. Di bagasan nasida memuji debata, boy nasida membaik kelompok-kelompok di tengah-tengahnya kapar ngoluan, di tengah-tengahnya kapar mingguan. Idok ko menekan dengan ini, amima sisian ni si Paulus, sisian ni si Apollos, sisian ni si Kepas, sisian ni Kristus. Arong di son memfavoritkan hamba Tuhan. Biasa di arong do songoni, bolo paditasianu an nomor jami tarang roau. Manang buti romau, ale habis markur mula kau dah. Ang do songoni. Ang do hubereng mudah-mudahan tang disodak ke beberengnya. Bori mana tulu hali marminggu di sada kebaktia sadari di huriai, alera kema bigi hata jamita kolang markurdo. Roy mana pukulomo, monom markur punganon, markur. Kolang saya markur malutus, menak-menak mor pas dua. Na jolo karang do dua safaat di HKBP. Situ amabain. Kolang martangi yang termoro imana. Itu dia nang. Andor pinang markur hamen no jam 10. Ro di mana ringgas. Hodo sanggul non. Ro. Habis markur. Moro musik. Inang tu dia inang. Ano botar pe hami lingkungan. Ale dak kami bigi hatan di mata. Jala marula ula do songo di mana. Iwo tamu do. Tulu hali markur, tulu hali dak kami durung. Bedo dah. Parpu di mana tu dia hinang? Mada lupa. Arong apa nang arisan namin. Hati-hati, jangan terjebak seperti itu. Banyak orang seperti itu. Terlalu memfavoritkan. Di zaman YouTuber sonari, ngagurang jol madang olu bemar minggu, alai dokon au bege man no jamita chat YouTube. Benar enggak Bapak Ibu? Tak pola mar minggu amang ang do live streaming ni HKBP Rawamangun inna. HP ikut dengan do parsaurani. Bedo dah. Bodoh hamu bege jamita di YouTube, alai dang jupang mu parsaurana sono di tengah-tengah ni YouTuber munai, di tengah-tengah ni handphone munai. Jala terbukti doi. Akamangina. Akan nagudang konten na di YouTube, na songon na hebat majamita, ima yudok kamu terus. Bedo dah. Jala molo-olo rohita madok songonon. Saya rasa taburu panditani HKBP marzamita. Usam malau. Acugari adong misong di jolo di spanduk. Kunjungilah beramai-ramai KKR yang di khotbai, kemarin khotbahnya huruf hijam majo halak padita teh Jakub Nahwai di Stadion Istora Jakarta. Pitor lao hita tu sih. Mantap. Apalagi manisun iban sekalian KKR doa penyembuhan. Pitor lao, pitor tebu masai tatusan. Ala juga di bakti iban di Joloi kunjungilah beramai-ramai KKR dan doa penyembuhan. Pengkhotbah pendeta Osator 5 juta ada ngadongon. Ngaso malon. Ngadongi. Terlalu memfavoritkan, mengidealiskan seseorang. Jala itu nama asal di tengah-tengah di Huda Korintus. Kelompok kodo hami. Amanginang hati-hati. Adong ono padita di HKBP Rawamangun. Molo di bagas satur pokon ikut sarupa rupat dita di rohamuna. Unang buka hamu ruang. Molo arong pengaluluan yak kahamba Tuhan manak parhalado di hamu mabain habocir parbeda. Iko kamu madokor ruasi ngamang
Sedaru hamu dihami. Jangan mau membuka ruang untuk itu. Suatu timbullah keperbedaan. Dan memfavoritkan paditau daung. Tetapi karena Kristus, Allah di kekuatan di Kristus, Allah nuwasuan di Kristus, tonga-tonga di ngolumuna, itu hamu boy rotu bagas joro. Ekoni dok kamangina. Allah di Kristus idau, roa tu bagas joro. Dan Allah di si A, B, C, D, daung. Unang misal nama julu, kan masuk do parzamita sapituan, holang berek kamu layar. Ngapain? Mau dohdok maiba. Ido na disol-soli si Paulus tolak Korintus, ngaruas naburju halahon, ngaruas bertumbuh halahon, ale bodoh muncullah kasih songoni. Karena memang Bapak Ibu, di tengah-tengah gereja itu ada beberapa tertentu orang-orang, dari tengah-tengah di gereja ini, misalnya songon kelompok Paulus, mereka itu adalah orang-orang yang suka Injilnya merdeka, bebas gitu loh. Atar songon kelompok gaul mon, do di tengah-tengah diuruskan kelompok gaul, bolang pat di tanah hirara kolot, dang gaul lama kolot pinta, do songoni, kolang bari de rohani rakyat, atar songoni mon. Adong dong bisa idakon kelompok Apollos, orang-orang terpelajar. Boleh dirapok di Huria, adong dong hal ada serius. Daknya mau usaha hudulan dan daknya usaha, kalau serius begini. Icatati. Jual marak, jual maraknya macata, dokoni masih penting saya rapoton begini. Angdo hala serius dia mendengar. Bahkan saya tahu banyak jemaat ketika mendengar khotbah, mereka membawa catatan pribadi kepada mereka. Ya dua merjamitan saya gereja di Jakarta. Hudok ko merjamitaku, dungiro mamat terwason. Mang nama nguji orang kuboto, amang padita. Anak kane ngarang do statement yang padita songonon. Mang. Atari dia teh buku ni. Utuma usaha buku na hudok kon. Dungiro mamaton, ido ngau usaha buku ni na. Bagu amang. Acugari marak kujahaya nape entang. Bolo melehiyam mo narako. Arang do songoni. Ringga si mana macata. Ang do kelompok-kelompok songoni tonga-tonga ni huriai. Orang-orang yang serius. Akan mergelar doktor matongon, manang magister ate. Bolak ka pertiga-tiga dengan lalu ulan di. Sudah do jami tadi padita pe akan ditong-tong mai hali-halina. Tapi kita ngajom padita ngarugi seking enak tong kan. Arang do bisa kelompok kepas. Kelompok kon condong matual istiadat. Jadi boleh merminggu hita dan mungkin marsirang per minggu do ada istiadat. Imak kalus-halusnya. Boleh taruh kon, adang busongoni, ada asing, damang, ikon arong dua ada di per minggu ni, omon kelompok kon, arong di per minggu songoni, ate, arong doi, sudah doi mana per minggu, mau larong arisam mana ngah di jabuna, nang pelima hali ta per minggu di gereja on, atau imak, saya lihat dong maju per minggu hita, minggu depan mai, alani ada tuh, arong do songoni, arong musik kelompok Kristus, omak kelompok kakak Eron, ate. Jadi terhabotuat do, Jepang manoni dia karuas ni huria, bolo pertanyaan. Terhabotuat do nongi, naringgas HKBP hian, manang HKBP hian ni mana. Molo sot tersongon nagajang do tanyang na, berarti HKBP hian do. Parkarisma do HP enam. Gitu. Boleh dokon, ya Tuhan kui babulak balik, pitorinal. Ahita songoni do kan, bolo tanyang di HKBP, Oti do, boleh tersongajang terbelang deh ba. Perpentakosta dora. Ang do songoni te. Arang di tengah-tengah di huria songoni akamanginang. Arang doi, mermacam. Latar belakangnya, jabatannya, sekolahnya, ada istiadatnya, ada di antara kita semua. Alai dang pesongoni, unang gabi tabaw buani, molo di bagasan hasadaun di huria hita. Allah ni Kristus ma. Hala ni hajong-jongan ni Kristus ma. Boy hita marpungu di son. Sadde sana walu do hita. Sudah dengan latar belakang. Jala urang tapakke bisukta. Lahu patu pahon. Lomoni rohatta. Au sedok kodo buti na amanginang. Buti. Molo ibakko penaring di tongah-tongah ni huria. Dang ala nang mangido asa dihargai ho.
alani Kristus ima homa benda dengket di huriau. Itu. Unang pakai bisukmu, pikiranmu, lahu mangule tonga-tonga ni huria. Dah. Tapi semua karena Kristus. Semua karena Dia. Alai bana do hitam margogu. Sude di bagasang ngulu na porsea. Iko songo ni dok kamanginang. Maka nak kang dokon di tonga-tonga ni turpukta di bagasat sadarion bahwa kita terpanggil untuk memberitakan firman Tuhan di tengah-tengah segala setiap sifat dan perilaku kita. Alana bagi kita, hagugodo hatan di bata, lau pasadau kita dohot kita. Kau cupang dosi songonya kadamang daina. Iko tapakke do hatan di batai mangalio gugu di hita. Paingotom mangapoi, mangapuli. Hamanginang, arong masada danak, naong liling ibana, gabi problem ni naturasna. Jala anak semata wayang don. Nunga matsay gudangi pasude mana harta ni bapak naro omakna. Alani hatak kangon na. Jala sampai pola rodo hata ni bapak na omakna madok kodang gelek ku beho. Nang peho lakko gelek ku sisa sada-sada o. Alay bolong mabay gabi mau duhami. Lau mako siya non. Diusir mana konon. Ala nga sudang sekolah na pinang tamat. Ngaguring pa sudah mana ke arta ni bapak na omakna. Diusir memana. Marpuluh tahun ikirim mana mas surat tu inung nai do among nai among inung neng mula mau tu hutatta. Jadi ala sali doro bus manang bis 2 tahun bolo bereng no senadau ijo murho sada hadu nabotar berarti ngamula beroham mamereng pangalahoki i masih si suraton sadedeling nai rome mana rome bana dungi bering mana ma sejomurani opa aduk nabotar ijomur omakna hai namuru domakon hubang idu sada opa aduk nabotar leon ijomur ai kap bola halak batak tortarida do pajomuran na sen halak Jawa bola halak batak pitor di julu jabune di jomuran nai deng sapingi ase berek kala inna edo nangi bedo berek kamu jo pajomuran halak batak tak manaping mendepat do terus patudo gijang ni rohana lagi. Pitori bereng. Sa memana julu jabunai. Pitori halo maknai bapak anai. Mak mau mak bapak ngasalon ngagudang maben suguni roham. Ngagudang behubain akaci ni roham. Holon. Alay bahasa gabi opat haduk. Ijomur hosa ada do pangidoin. Roma mak nomad sonon. Holang borhat to sejabon, aku telah memaafkanmu lebih daripada yang kau minta. Ima burjuna kare tutu ete, semula-ula dorohana te. Hido kan? Dan kelek ko hointa. Holang idok pendong keleng nai, lau moda, unang laho kan ido naik kan. Bolang kelek tamani bilna jolo, tu halak na asing bersuamikan agama lain atau siapa, piktor udang kelek ko, lama ho, nita do kan? Memang laudat tong anak metong yusir ho dangi do borumi ibu itu tu lo mona hale 3 tahun nairo memana mebegeleng na popum opungin na popokon tema huada te bihamu adik kamu ai terido dangi holang iber alani popokon nama mula rohakwin na ido kosongoni lalu mamanya mengatakan Kang engkau telah saya ampuni ketika engkau melangkah pertama sekali dari rumah dan segitu banyak pengampunanku. Ida foto di mana maka dengan nona dalangon na jolo. Nung ida foto di mana Roma dengan nai. Ia jak memana musik mardalang. Ia jak musik mana juga. Alah kami dokon nyow sibawon. Aku bukan yang dulu lagi. Halak Kristen kosong itu dari bangsa Tuhan. Harus bisa bermetamorfosis, harus bisa berubah. Bahkan harus bisa mampu menjadi juru damai di tengah-tengah setiap jemaat yang ada dia ikuti. Iko gabe si pardami mana di dia pe. Nah kaning selina hudok koto amanginang nang tuita. Jangan sekali-sekali buka ruang perpecahan dalam hidupmu. Soting buka hamu nih. Berdebat boleh-boleh saja, silakan. Bola madok kosonon. Tumagot do berdebat tiba rapot.
Menang buah HP, holang mula sa pituan, marsi jalangan dok marsi holang. Ikon itu dah. Unang ibuan. Wajar do songon itu piga-piga huria. Silakan keras kita merapot. Tumangon do karas asa marsi boto beroha. Itu kan? Halak batak, do kena batak. Do kon. Bola nungah haluar. Ya. Ya, sudah marahin nak. Kan itu kan? HP sasitong nadang sudah marah-marah dong. Tumang songoni, ale holang mula sa pintu, salaka sa jalan pintu, marsi jalangan atong, mak bada, mula ate mak, iko songoni do, halak Kristen. Una ibuan, una idokon, pajupang kita norara, ay bolong abar mata bedang, pajupang behamu isi. Itu, kuri pudok kamu, pajupang kita nomera, anu tano merah isan, ate, tahu, tangan hatas songoni. Hendak setiap orang harus menjadikan dasar firman Tuhan menjadi alatnya mengasihi banyak orang. Alani hatam nido ali Tuhan mergugu mangulau kolong mi. Dangalani si A, B, C, D, dangalani pat di tahun, dangalani si tuon. Ale halani hatam nido mergugu lah mangulau ka kolong nasyakko. Iko nido kamangina. Di tonga-tonga ningulut tapi songo nido. Blessed to be blessing. Ya. Ketika kita menerima berkat dari Tuhan, kita boleh menjadi berkat bagi dia. Kubereng sebuhim kamanginang buhi si pardame dok kubereng buhi nalabo-labo do bereng unate. Ate. Amin ate. Ale ulur pedok kusoni tohore kepadita igareja di ijawan no gamer bedehamu ate. Daw? Ate. Jadi mau lucu pangan mula kam tujawu dang lo pageleng udah pendo si panganon rice cooker unang murko. Kuing atay padita ko si pardame daw lo pahamu. Alay, suatu kita kamu atau emak sonidi satu kali kau sakiti hati ini masih apa? Ku maafkan. Maduda musi amat tay, idonya tay 2 kali pak kau sakiti hati ini masih ku maafkan. Roma tay 2 kali dupe tu lali selnai pendon ujungna. Suatu soalnya tay kamangin ate. Tahu. Orang yang pengampun akan selalu hidupnya berpengharapan dan hidupnya selalu bersukacita. Amin. Bertanya yang mahita. Coba di bata manami parholong roha. Napai ngotok kami totong di tongah-tongah ninggulu nami songo sitoko. Na mangajar Tuhan asa gabi roha parholok kami. Na totong makaholongi dongan nami di bagasan hatam. Jala nasa totong padauho nakka perselisian nang perbolak-bolatan. Apalagi Tuhan jumpa di tongah-tongah ni Huriam. Do may siyan Huriamon. Sudah mahamyak karos ni Huriam nang perhala ni Huriam mersada. Sisada ni roha, sisada pikiran. Lahu mangula kau lomu di Portibio. Molotok Tuhan jupang akka perdebatan-perdebatan alai gay korhot tunauli na denggam mai. Unang gabi mabayan akka haci ni roha. Unang mabayan akka lungun ni roha. Unang madong disipan akka na suga di bagasar roha. Alane kahata naso boy maripola. Alanele Tuhan jaga homba diri nami asa gabe boy hata nami hata na siniraan. Menjadi kata-kata berkat. Diganup akka persauran nami. Dingulu si ganupari di keluarga nang di tonga-tonga ni Huriampe. Pakai mahami Tuhan. Gabe naposom. Tarlumobi Huriam HKBP Rawamangun di surya kali ini ulaun ni Huriamon di surya akka perbedaan ulaun karejo pangkat jabatan alai Tuhan sadaru kami di tonga-tonga ni Huriam ala gogo ni hatamido hupake kami lahu paturuhon holongi dakka parsoran nami. Jahoba di bata manami. Margugo mahami Tuhan bangulahoni.
Sude mahami ubuk di rohanami marroha akan adingkan. Boy hami Tuhan terus batuduhon akka hatam diakka parsauran nami siganupari. Ale Jehovah Dewa Tama nami pasu-pasu makka ruas ni huriam molarong na di bagasan akka parukilon ala ditadikkon natoras na nihalongan na. Apuli maka keluarga natariluilu di bangsa tikyon. Asa tarapul rohana sida Tuhan majalok kana masai. Jala margogo mangalakka tujuluan niaryon di tonga-tonga ninguluna. Homa totong Tuhan na mangalehon akka pasu-pasum tugadup akka parkarejon ni ruas ni huriami parkarejon natakas na hinalomohmi daka partiga-tiga karejo kantor swasta pegawai negeri nang seorang ibu rumah tangga penasida sude akan diulani ruas ni huriami daka perusahaan nang dia pe boy gabi dapat pasu-pasu nasida. Pasu-pasu matotong Tuhan jalaleon hambalumon dak karwas ni huram na di bagasa persahiton. Edison hutapea nyonya sintua BJ Pajaita bur raja guguk amang budi masihite Gerhat Gurning inang situa morita bergultom tubur firmanto si majuntak gimbal dolo saribu jauti siagian nyonya tampu bulon sinta boru pangaribuan Romi hamonangan samosir nyonya batubara boru purba Naomi boru tobing nang peak dia ke rumah sakit di Jakarta. Tuhan Yesus dulu manasida. Jama panahiti asabui makilala di hamalumon. Nangak karwas niuriam dia kabagas na pemulihan. Ali Tuhan. Ho mana mangalupos ni roha dia ganup akarwasmi. Asa marpos niro na sida nang petsan na sida manao satoki persaiton di perdagingon aleha porsion na sida madok say homa na pamalupon akasait na sida. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pasatay ma nang panggulmiton huriam hakabipi Raumangun. Daka pakobayson yaka padita situa nang karwas ni huriam yaka berbagai pelayanan di huriamon. Songon hatam sadarion. Ikom margogo mahatami hupatuduh kami. Lahu pasadaw kami. Jala padaw kami siya nakaparselisian ng parbolak-bolatan. Atong mauliate marohanami di hotukan. Martanakmu Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Mari dimahita huhut papungu peliata. Oh
Jongjong Maeda Salom. Tatangyak koma peliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata manamina di banua gijang hodo hararoan di salut silehon-lehon nadinggan dohok na sa uliba sana mauli utus. Hupasat hai masyan na nilehon mi tu hami pilen nami tu ho. Saya jalo magabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu majalah ramoti asal para syak kami pilenon. Patimbulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhai marohanami marhite hiti todim. Asalam tadahami godang ni silehon-lehon tu kami. Asalam girgir hami madok mau lihat Tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana Ali amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu. Say ro maharazom. Say saut malomoni roham di banua tongosongon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami sama panesa nami. Di dosa di dongan na berdosa tuhami. Una kami tugitu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Ayo. Mulak mahamu di basad dame, jalohamu ma pasu-pasu ya Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramati Tuhan di bata maho, di sodakot Tuhan di bata mabohina tuho jalasi marohana midaho, di dopakot Tuhan di bata mabohina tuho, jala di pasawar homma, damena tutodim.
Huria nahina holongan, parminggot dari pukul 10 dung sidung, hami padita, pajahatiting, pewarta, liturgis, doho takap, persembah penerima tamu, musik, song leader, multimedia, merdok hita salu nakamanginang. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Horas.